Jabuni! Chama! A yɛn bola ninsal ʒim. Ka ʒim maa ka di tom nyɛ paɣa ʒim. Ka lala paɣa maa ka o tom nyɛ paɣa so ŋun sabigi. Jabuni! Jabuni! Naawuni zuɣu Jabuni n bɔri ni n yɛla di kariya kaman Shɛtu zuliya m bi suhiri ni Naawuni niŋ zuliya nti kana ti gabi yi zuliya ni. Jabuni! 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 N yɛrila a ma so ŋun tabi puli n-dɔɣi ŋun ka a yɛn zaŋ n-doli. Jabuni! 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 Ninkura daa pun yɛli ti yɛlli ŋɔ ni ka yɛlli zaa n-diri samli dunia puuni, a ni tooi di sam shɛli ti yoli tɛm ni nir ŋun ye zɔhi kparigu gbini bi faara, zɔhi n-yɛn daai yuh o. A mi yi yɛli ni a nyu taba duɣu puhi so, ma nyini ka di nyɔhi maa daŋdi gbilibu. Alikauli shɛŋa beni ku tooi yiɣisi buɣisim ka nya a mi yuli kum. Di shɛŋa n-nyɛ ʒim pɔri. Ka buhi shɛhi yiŋɔ tiŋgbani ŋɔ ka na bi bɔri nyɛ Ŋuni? Mr. Salman. So m-bi mi o nyɛvili shee. Salmaani mini Samaara yurili ŋɔ m-paai, ka bɛ zaŋla bɛ nyɛviya po pɔri ni bɛ ku yi tab nyaansi. Bili m-bala shɛm maa. Salmaani kani, ka daboli kam dahim, so viɛla zaa ŋariya, ka Samaara kɔŋ doo yili kundi. A ʒiri din kuwa. Ti boli li mi ʒim pɔri. Sanduli ka chandi, gbagbaŋ mi ku lahi labi. A be doo nuu ni. Ni yɛri maa, a mali yidana? To m bɛn sɔɣa. Yɛm bɛn sɔɣa. A yidana maa ka daadam maŋli n-nyɛ o. Dama muɣisigu n-niŋ m-muɣisi ti pam, ka n zaŋ bipuɣimbila ŋɔ maa n-kana kpiɔŋ ŋɔ maa ni nti bo Salimani shee n-fabili wuh o ka o sɔŋ ti ka yihi ti lala yɛla ŋɔ maa puuni. Afa din miri ti maa, ninvuɣ yoli n-nyɛ a. Ninvuɣ yoli n-nyɛ a. N nini bi tiɣ a hal mini ti gaŋ a. A nyɛla 419 afa. Alikauli shɛŋa beni ku tooi yiɣisi buɣisim ka nya a mi yuli kum. Di shɛŋa n-nyɛ ʒim pɔri. Dunianima, bɔ ka n niŋ? Salman, cham ti doli ka a niŋgbuna maagi. Ma, ma, ma. Ka daa lahi yɛn dolila niriba ŋɔ yɛtɔɣa. Mazum Naawuni di wɔm ma ko n keena a pahiriba la so. Alikauli n daa nyɛli mini o sunsuuni maa, ka di shɛli ti ku tooi yi tab nyaaŋa dunia ŋɔ hal ni chiyaama. Hankali Dagbanli sinii m-bɔŋɔ. Ti boli li mi ʒim pɔri. Jɛmaa mi bɛn kɔhiri Dagbanli sinii shitɔɣu kam n-ti bɔhi ʒim pɔri Dagbanli sinii parigi ŋɔ yɛla. Tiŋkpaŋ kɔɣila guhim bi ya dahidali. Zahim Suma Production sani ka a yɛn nyɛli zaɣ bɔbili ti kɔhi. Man Haliya Mahmadiya karinzɔŋ ŋɔ luɣili zuɣu. Ban be Waale Waale nalɛligu ni Boliga ni tooi nyɛ Nuuri Deen. O bela Waale Waale Boliga Station. Shamima. Naam. Pɔi dee ku be duu maa ni niŋda. Ai, kali. I na bi naai? I naai a namda maa ka i malila i naai. Di bela, man dini maa be varanda. Man dini be varanda ni. Ka a sɔɣisim maa? Di zaa be varanda. Lihimiya kuriga a lamba ka a yi ku kpe n-su duu ka a gba pahi o zuɣu m-beri wula ka i be shɛm maa? Yɛlimi o zaŋ o maŋ maɣisiri ma o. Domin man ni chani shɛli ŋɔ maa, man yi niŋ late ka chaŋ, man bahi a kani o. Amaa nyin ŋuna a ku niŋ ka chaŋ a baŋ bɛ ni pini shɛm bee ka bɛ bi kara. Ka nyin ni baŋ li amaa a ni nya biɛɣu ŋɔ a bi daŋdi chandi, a bi daŋdi chandi. A ba be sambani polo, yimiya ti deei yi laɣiri. Ni yɛri ya yɛtɔɣ shɛli ka yi mali diɛmdi maa, nyin eei Shamima, kpaŋm a maŋa n-zaŋ a zaŋsim niŋ shikuru ŋɔ maa ni. Yi kul nya buɣim ni yɛli ya yi zaŋm yi zaŋsim niŋ shikuru maa ni, ka yi zaŋ yimaŋ m-maɣisi ninvuɣ shɛb ban ka zuɣu mini naba. Ohoho! Diɛmmiya! Naa. Aku yina na so. Nyini n kparigi daadam ku ʒe ŋɔ ka a kpariti duu. A chima kparigim li. O zaŋ niŋ o nyiri paɣa polo la chima. Zaŋ mukuru bili maa niŋ o nyiri paɣa polo gahiri la. Nyimzibili ŋɔ sɔri mukuru kabili ni o gbuni polo ti du. A mi la bin kabili n-nyɛ shikuru karimmi mi n-gari o ni zaŋ niŋ o gbuni polo shɛm ka kpaandi la. Nyama, yi bi yina ka ti chani ti chaŋ ka chɛn ya. Ka nyin gba zaa a mi ni a sani ŋɔ n-tu ni a be nimaani ka pɔŋ o zaa. Ka bɛ beni maa ka a shini ka beni. Ka Samira maa ŋun ba? Yi zaa m-bala o gariya. Ba biɛɣu n-neei yi zaɣ kuŋ yi ku su kom yɔŋ zuɣu. Ka ku kpalim beni. To Hassan N biɛla ŋun na. Eh, a mini saamba na. Alaafee ka n laɣim daŋ ŋɔ maa ka boliya maa. M mi ni boliya maa ka shɛli zuɣu. Nyama di zooya pam ka daŋ be ka mini bihu ni be shɛm ŋɔ maa. Ka yili lan ti faai siɣi ka naŋgbankpeeni be yili ni. Lala naŋgbankpɛŋ ŋɔ maa mini jɛlinima mali nyɛvili ŋɔ bɛ ti yɛn yi ti kpe n-naagi n daŋ ŋɔ puuni. n-je li. To mi mini n daŋ ŋɔ maa n yɛrila n bihi ŋɔ ni m paɣiba ti ni beni n-nyɛ sokam kpaŋmaŋa. To, ka bɛ kpaŋmaŋ puni ka m bɔri ni n niŋ n suhupiɛlli niŋsim shɛli daŋ ŋɔ ni, ka bɔri ni n niŋ li mi yaa n dalim bihi ŋɔ, domin bɛ ni chani bɛ shikuru shɛli ŋɔ maa, n ni n-tuɣi bɛ zaaha shikuru maa bɛ ni chani li maa. Ariziki mi ka kurim ni ka bɛ chani maa. Di mi yi paasi, di ni nyɛ ni ariziki shɛli ni ku niŋ maa, bɛ niŋ wula? Bɛ tuhi di zuɣu. Domin bɛ yi paasi, bɛ labisi di zaa na ka daŋ ŋɔ maa di ka nyu. To din nyɛ n ya yɛn lo ba maa alikauli. Nir yi ku chaŋ shikuru ka ariziki kura, o paasibu n-nyɛ di suhupiɛlli. Amaa o bi paasi, a ni nya ka a yɛn naan kum ariziki shɛli maa zaa di bahila yoli maa. Di zuɣu m-bɔri ni n lola m bihi ŋɔ maa alikauli, ka bɔri ni yi niriba ayi ŋɔ maa kpɛna, domin daŋ ŋɔ puni yaa yi ni nya n-ti zɔhi. N ni tooi di ba shɛhira ni yɛn niŋ suhupiɛlli niŋsim shɛli n daŋ ŋɔ ni maa, n yi ti kana ka di nyɛ naŋgbankpeeni ka yi lihiri zuɣu, ka mi ni a mi bihi ŋɔ ba ni daa zali lala zaligu maa, o bi ŋari so. N tiɛha bakɔi ŋɔ puuni atan dali bakɔi ŋɔ puuni m-bala bee ŋma ʒiri? Next week. Next week. To ni bakɔi din kahina atan dali bɛ pili di bɛ exams maa n yɛrila bɛ test maa ka bo ni chaɣ di paaba ni daalikauli nyɛmi bɛ puni ŋun ti paasi gbana yi ti kana ka di wuhi ni yaa ka za paasiya mali alahiʒi n-yɛn tooi la loori palli. Ka di mi nyɛla bɛ zaa m-paasi Naawuni gaafara ni da loori maa tari bɛ zaa. N yɛri maa yaa, m bɔri ni binshɛɣu kam yɛri li ka shɛhira beni. A mi ni gbubi maŋkubi shɛŋa ŋɔ mi gba mi ni maŋkubi pala m-bala. To di loori palli ka yɛri nyɛ loori maa shaafi. Oi Alhaji, n nyin tum din gari ŋɔ gba. N nyin pun tum din gari ŋɔ. N biɛli. N kanna m bo ni binshɛɣu kam din ne tin ya domin yɛltɔɣa shɛŋa ti gari di zuɣu. Hamza ŋuna n chɛ a yi mi ka ŋun shikuru be tooni hali ti poli ka ŋun be to ŋun nuu ka ni yɛri bi shɛba ŋɔ maa ni o bi sabira. Ŋun pun chaŋ tooni ka chɛ ba ban be nyaaŋa ŋɔ yɛltɔɣa ka n yɛri maa. Di chɛya ka di bɛ yi hankaya ni. Naawuni deei suhu. To. Saamu naa, man ni bɔri ni m baŋsi alahichi shɛm yaa. To. To a ni zaŋ ŋun bɛn sabi. To. To o mi ni bɛn sabi ŋɔ maa, ka daɣila Hamza gba ni yi ti saɣi sabbu ka sabi. Di lee nyɛla alikauli maa gba yɛn gbaag o mi ka o daliri o loori maa gba zaa sa lan bɔni ti o bee ŋun nuu ka di ni ala. Amaa o gba yi ti paasi ŋuna, o gba paasim maa. O gba ni nyɛ o loori ni nyɛ shɛli. Bihi ŋɔ dini ŋɔ ka n yɛri ŋɔ. Asambila. N biɛli. Ni ŋɔya ka o ka lan wurim je bɔri kumsi. To. Laɣingu ŋɔ daliri ni nyɛ shɛli m-bala. To. Naŋgban yini ka m bɔra. Di paliya. M bɔri ni bihi ŋɔ baŋ yi ni nyɛ shɛba ni mani. Di paliya. Ka bɔri ni bihi ŋɔ baŋ daŋ ŋɔ maa ti ni bɔri naŋgban yini shɛli. Di paliya. Ka bɔri ni m paɣaba baŋ n daŋ ni bɔri ni di chani shɛm. Di paliya. To zuɣu ŋun kam paligi m mani alahichi suhi To. daŋ ŋɔ puni To. ni tooi din gari loori. Alahichi, a nya a ni ʒiya ŋɔ ka m beni nyɛ asambila. Naawuti. Ka Naawuni mi tibigi ma, ka Naawuni ni tibiga ŋɔ. Lala n-nyɛ li. M bi di Dagbaŋ saamba ni a yili. Aba. To naa mi yi ti paai ni paɣ shɛm ŋɔ, o lan ka bia ni o kpalim malila bapirinima. Masha Allah. Alahichi, to di zuɣuya a nya a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, paɣiba ŋɔ maa ka a yɛri li tiri maa ni bihi maa. Naawuti. Ya paɣiba ŋɔ ni bihi maa ka a yɛri li tiri maa. Ya paɣa yi niŋdi din viɛli nyini alahichi tooni, din viɛli maa yɛn ti tabili o mini o bihi. Ya paɣ so ŋun mi bi niŋdi viɛnyɛliŋga o mini o bihi yɛlli bihi. Ŋun mi bi gbubi a biɛ viɛlli yaa o bihi bini, ka ni pun yɛli anashaara maa yɛtɔɣa maa m-beli alahichi. Naawuni niŋ ma barika niŋ a ninkurilim ni alahichi. Naawuni tuɣimi daŋ maa. Naawuni di labisi daŋ maa nyaaŋa. Naawuni chɛ ka nyini alahichi baŋ ni nyini m-be tooni ka ti doya. Naawuni chaŋ ti bihi ŋɔ mi baŋ ni nyini n-nyɛ tooni. Lala ka ti lan suhiri aduwa tiri paɣiba ŋɔ mini bihi ŋɔ, Naawuni niŋ ma barika niŋ bɛ ni. Naawuni di labisi ba nyaaŋa. Alahichi, ti ni ʒiya ŋɔ yi ka naŋgban yini. Ka paɣaba ŋɔ mini bɛ paɣa taba ŋɔ ka bɛ yi ka naŋgban yini ka naŋgban yini yi ka bihi maa sunsuuni, ya din bɔri shɛli maa lahiʒi di ku niŋ. Bihi maa ku paasi. Naɣila ti ni zuliya ŋɔ mali naŋgban yini tabili paɣaba ŋɔ ni bihi ŋɔ ka bɛ ni tooi sabi n-nya ti ni bɔri shɛli. Alahichi. Tɔ di zuɣu yaa m bɛ niŋ a yɛtɔɣ wɔɣila alahichi kaman a yɛli loori maa yɛtɔɣa maa. A ni zaŋ saafia maa na zaŋ ti ma yaa ka n gbubi. Di ti ku nyɛ shɛli kam eh, m biɛli ti ku baŋ ti yɛn niŋ shɛm ka loori maa paai ba. Saambina. Eh, m biɛli. A yɛtɔɣa maa di viɛla. Tɔ. Tɔ amaa n ni bɔri ni m baŋsi alahichi shɛm yaa. Eh. Di nyini. Tɔ. A ni lala saafia ŋɔ maa, di nyɛla amaana bini. Tɔ. A gba a be o ka o zaŋ wuhi ti ni bia ŋun kam zaa kpaŋ o maŋa m-paasi ka o nyɛla ŋun yɛn zaŋ lala saafi maa gbubi bia maa ni loori maa. To di zuɣu din niŋ ka o yɛli maa di yi do o sani ka lala dabisili maa ti paai di tuya ni ti kana ti niŋ wula ni ti lahi ti zaa laɣim n-ti di shɛhira. To lala ka alahichi yɛli maa to di zuɣu suhusuɣili ka di do o sani. Ka alaafee kanna ka n kana maa. To, to dini ya dini. N-jɛba muɣisigu m-muɣisi ma. Lala muɣisigu maa mi bi yi shɛli. Ti yi dani o malila ti paɣiba ayi. To. N-walijira. To. Ka ti bihi maa zaa chani shikuru. Shikuru, lala n-nyɛ li. Ti yi dani daa boli ti ʒintali maa ni. To. N-lo ti alikauli. Alikauli maa mi nyɛla dini? Ti bihi maa yɛn sabila bɛ paasi exams ka n yɛli. Ka alahiʒi yɛli ni bia bihi maa yino yi sabi. To! Ka bɛ gbana ti yina ka viɛla ŋun paasi ka n yɛli ŋɔ. M baŋya. Ni lala alikauli shɛli o ni do maa di mi daa nyɛla loori saafi ka o daa zaŋ lo alikauli maa. N chika. Bihi maa yino ŋun ti paasi ŋuni yɛn deei loori. N yaba n tɛhi mi ni ku kpuɣi n zuɣu tiriti lihi. To! Yi bi kana ti lu a tooni ni pɔri shɛli maa. N chika. Ka n kana ni n ti gbaagi a gbali ni. To! Ni a sɔŋ ma. To! Ka n bihi maa ti kpe shikuru maa ni bɛ ti sabi. Ka bɛ nina nyari bɛ ni yɛn niŋ binshɛɣu maa zaa zaɣ karakara ka bɛ niŋ li ka paasi. A mi ni kana paai ma n-kparigi bibil ŋɔ, n yɛn cham ka a baŋ ni tim bɛ ni yɛn binshɛɣu ni tim la, di beni. Ti yaannim gafara, buɣa gafara, ka sal min o paɣa niimbili gafara, di yi nyɛ tim. Di beni, tim ŋun beni, ŋunkam ti yɛn ni tim n-kani. Kani tim. Tim ŋɔ, man nyɛla tim ni ʒiya ŋɔ. Man maŋmaŋa, man nyɛla tim. Tim n-nyɛ ma ka n ʒiya maa. To, pumpɔŋɔ bihi maa mi bi galisiya. Bihi maa mi ni galisi maa, m bɔri ni a lihila diɣi titali ŋɔ ni ka ti nya bini m-bala. A yi lihi kpe ŋɔ a nina ni fa, lihimila dimbɔŋɔ ni. Bini m-bala. Bani n-yina ŋɔ? Bani n-kana ŋɔ? To. To a ni bɔri binshɛɣukam, di yɛn niŋmi taa. A nya li? A nya li? A nya li bee o? To deema, deema, deema. To bɛ sabbu maa jaɣa yi ti neei, nyin niŋ m balo ka chɛ ka o chaŋ. Ka o chaŋ shikuru. M bɔri ni a bia maa baŋsim di ti saɣi n-tɛhi ka bɛ zaŋ binshɛɣu kam maa n-ti o n-zaŋ ti o a ni bɔri binshɛɣu binshɛɣu kam ka a bɔri dunia yili ka bɛ zaŋ li ti o. Ti yaannim gafara n-yaa saɣili ka sal mini o paɣ niimbila kum ni zuɣu mini o paɣ lahiba ni ka suui shɛnyuli ka nyinya daŋ kumsi ban ʒe m-bibira ŋun mi ku bibigi zapalɛɣu. Asambila. N jɛli. To yi ti yɛn laɣim laɣingu shɛli ŋɔ maa alaafee ti daa lo a yɛn daa lo alikauli n daŋ ŋɔ ni ka saamba naai ba ŋun pili kpe karima ni maa mi o chaŋla o binkɔb baligu maa dabu. To di viɛla ti ban ku ʒiya ŋɔ zaa daŋ maa m-bala. A ni ku beni maa ya ti daa lo alikauli bɛ ni daa yɛn sabila. M mi daa alikauli daa nyɛmi bɛ yi sabi paasi bɛ zaɣ yino kam ŋun paasi yɛn deela loori muni n-yɛla loori palli. To zunzuŋ ŋɔ bɛ sabiya bɛ mi gbana kana. Gbana maa ni kana ŋɔ maa paasibu paasiya ka yɛn yɛli zuŋɔ di tu ni m pali alikauli shɛli ni daa gbaai ba la. Ŋun na bi paasi bɛ puni, ya ŋun naɣ bi paasi bɛ puni, ŋuni n-nyɛ Shɛmima. Shɛmima ka o gbana kana ka bi niŋ gban shɛŋa din viɛla. Shɛmima bi paasi? O bi paasi. To, ka m mi bɔri ni alikauli ŋɔ maa, domi bɛn bɛri ni alikauli kaaya ni. Ya alikauli ŋuna ʒiri n-nyɛ li, a bi suuli a bi vuhira. Di zuɣu ka yɛn yɛli di tu ni n suugi ʒili maa. Di zuɣu ban kam paasi ŋɔ maa, n sa n-zaŋ bɛ zaɣ yino kam loori ti o. Nyini. M biɛli, waato a bɔri ni a wuhi ti ni Shamima o bi kpaŋ o maŋ maa n-nyɛ loori maa o ni bɛ shɛm. Asambila, M biɛli. Alikauli maa ni kuli lu maa, di pala kaman ŋun bi paasi ŋɔ maa, di ga ŋɔ mi. Alikauli maa lumi ti ni yi paasi. To zuɣu gba mi ku tooi ku beni ka ti ku mali loori dahin shɛli. Di ku tooi niŋ ka a tab mali loori m-bihi ni ka nyin ka loori. Di bi wuhi ni m mɔŋ a mi, m bɔri ni a kpaŋ a maŋa. Di zuɣu nyin lab ti ʒini n-lahi sabi ka paasi ka gba naan deegi a loori. N ni bɔri ni ti niŋ li shɛm m-bala. Ɛɛh! Samira, Ɛɛh! Razima, Majid, n tɛha ʒii ŋɔ din yi naagi, yi zaɣ yino kam ŋun ka a ti deegi o loori shaafi ka chani ti kpuɣi o loori. A sambila? Ɛɛh! M biɛli. N wumda. Di pala a gaŋɔ mi, hal zim bi yirila sambani ni ti zaŋdi bɛ yɛlimuɣisira m-paari ti ka ti mali tiri m-biɛli ka m biɛli maana. Pali n-nyɛ li. To di zuɣu a kpaŋmaŋ maa n-chɛ ka a bi kpaŋ amaŋ maa n-chɛ ka m biɛli yɛla ni ni a kpaŋ maa maŋa din ti kanna ka a tooi sabi n-karim viɛnyɛliŋga sab paasi di saha alikauli shɛli o ni lo n-ti a bihi maa mini a tuya bihi maa ka di paagi a gba. Bɛ Shɛmima, chɛli kumsi ya ka gba karim paasi. Hɛi nyini, fuma noli ni maa ni. A bi nya ninteensi yɛtɔɣa ka bi tiri jilima, amaa ti ni nya tapaɣa ka a nya. Shɛmima, a wum a lahibali ni nyɛ shɛli, labi sabi. Nyama daŋ ŋɔ ni n je yɛtɔɣa bihi dundɔŋ ŋɔ ni, di zuɣu ka n yɛn niŋ binshɛɣu kam alahichi ka n niŋdi li. M mi na ʒi yɛn tim dundɔŋ ŋɔ ni pin shɛli ka yi ba pira ka bɛ ka dundɔŋ ŋɔ ni. Yɛtɔɣa yini naɣ muɣisi ma, ka m bɔri ni yi mi li. Hasatan, yi niriba ayi ŋɔ, domi bihi ŋɔ ban zaa mi ni yi kani bɛ ba ni nyɛ so m-bɔŋɔ. N je nti kani ka yɛtɔɣ shɛli yina di zuɣu. N yɛlila, Ɛɛi, Asamila, n ni zaŋ yili shɛli ti a ka kahi kuna kpe ŋɔ maa. M bɔri ni sokam mi ni yili maa, a yili n-nyɛ li. So ti ʒe va m ba ni daa zaŋ yili ŋɔ, o yi ba ni ku nya o shɛm, n nya ma shɛm laa ka yi ba nya o. Di zuɣu yili maa o sulila zuŋɔ suli biɛɣu ni so nuu ka lala yili maa ni. Ni so nuu ka lala yili maa ni. Nyin walijira, a mi ni a yili ʒimi, ka a gba mi ni a yili ʒimi. Ka n yɛli ya, n kalisi nyaaŋa ka yi ti kpɛhi yiya ni ni yi bihi bee ŋma ʒiri. Ŋɔ maa mi ka daŋ maa ʒini m-baŋ bɛ yɛn niŋ shɛm ka di fali paai sokam. Sokam pun mali o yili. Walijira mini o bihi yili benimi, ka a mini a bihi yili beni. N je naŋgban kpɛri dundɔŋ ŋɔ ni. Shamima. Shamima. bɔ ʒi ka a ʒi shɛm? Eh? So ka a saɣi maa nini ni ʒiya la? Wula ka a bɔhiri ma laa? Nyin bi mila din be maa ka bɔhiri ma laa? N ni shiri ku sabila zamsi ka bi paasi, ka lahi ʒiya hali ni yuun shɛli din ti kanna ka n naan lahi sabi. M ma di saha n wahala baɣila yoli maa. N taba maa zaa bɛ garila n zuɣu maa. Pumpɔŋɔ bɛn yɛn chaŋla bɛn yɛn chaŋla university ka man kpalim ʒiya n-nyɛ wahala shɛli ni di. Shamima, a mi binshɛɣu? Hmm? N yɛn kpaŋsi a binshɛɣu nyɛla ka a suhuri a wumya. A nyɛ ni ʒiya ŋɔ, a maŋmaŋ a ninni. Di doli bi paasiya ka chɛ a ka a fiili zuɣu. A ku niŋ suɣulo zaŋ chaŋ yuuni maa na nyɛ n gba yi sabi. Naawuni zuɣu m pa shɛli gba ka nyim ni ka ni gari ba. N ka diri ma laafee la mi doo n-nyɛ a, ka doo n-nyɛ a, n nyɛla paɣa, a mi nyɛla doo. Nyin ŋɔ saha shɛli kam a ni tooi chaŋ, man mi ŋuna man taam yaɣiri Oh, mi. come on. N di Nyama, yɛri ma a lala. mi binshɛɣu? A nya a yɛri lala ŋɔ maa di bi niŋdi nyaɣisim. Ni nyɛ doo ka a nyɛ paɣa di tam ni kamani paɣa mi o education din niŋ very important but di viɛli pam. Kam ka a yɛn niŋ n tooi n chani shikuru maa niŋ ma di doli kamani irin wei wei shɛli a nyɛla a bibu. Yaa di diri ma laafila, di diri ma laafila, loori yɛltɔɣa ka n yɛra maa, di ʒiya gabiri ma fiila ni. Ma din bi tɛhira maa, ma ŋuna di tɛhiri mi. Hamza. Yaa zabiri maa boo. Paɣa ni o ka o kuhira. Maa bi niŋ o binshɛɣu. O ʒimi viɛl n-niŋdi o bipuɣinta yɛltɔɣa kaman kana ti yi bali ni o ka o zaŋ ni o zaŋ n-deei n-paai ma. Bɔ mi nyɛ o bipuɣintali yɛltɔɣa? A sabiya ka o paasi ma. A ni sabi ka o paasi o maa ka di ʒimi ni a labi ʒini ka deei n-sabi m-paasi. Ka di nyɛ taali ka a gbubi li zaŋ n-zaŋ gbubi a m-be a suhu ni hali zuŋɔ daba anahi m-bala maa. A ku ʒiya kuhigu n-yɛli ka bɛ kana ti yɛra ka di ŋmanila kaman wula a bɔri ni a zaŋ li zaŋ paai ma. Hamza. M ma ku wum o yɛma shɛli ni man doli ni n sabi yuuni maa, yuun shɛli n kanna maa. O labisi ma la nyaanga ni n doli Hamza, sabi. Naawuni ni bɔhi a to. Bɛ pun yɛli ni paɣa ni tooi taɣi tuli chira awɔi n-dɔɣi bia ka o ti nyɛ o dini, ka di o ni shɛli niŋdi shɛm maa, di ka a nambɔɣu ni vi ni takahi ni suhu bɔhibu. A yimina ti n-yɛl o la a jaɣinli ka ʒiya. A yɛl o mi ni o ʒinimi yuuni n-sabi. A yɛl o mi ni o ʒinimi yuuni n-sabi. Munafiki n-do dunia shashasha. A nya a ni pilipilindi shɛli maa yi? Di yɛla ni. Maa m-po naa di ku nyɛ noli ka a yɛri ŋɔ maa nyin ku daŋ n-lɛbi o Naawuni A jima ti ma ti nti fiila ni a takahi yɛtɔɣa. A ni shɛli yɛr o yɛtɔɣa shɛli maa, a mi ni dool o n-tooi ku. O ku kuhirimi kaman kana paɣa maa, di pali Ka a mi lahi puhi bo, a ti limi ti paɣa ka a nya munaafichi tiŋ-ŋmara. Daanduri a kɔbili ni ka o bi paasi maa, a kɔbili ni, dama nyini m-be tooni ni ŋuna. A di wuhir o viɛnyɛla o naan ku paasi. Tooli m mi ni a ni labi ʒini sabi, amaa binshɛɣu din niŋ ŋɔ maa di pirindi zuɣu n-zaŋ li muɣisi a maŋa ka di ti a yɛtɔɣa. A wumya boo? Yuŋ zaa n yɛl a mi, a pirila yɛtɔɣa n zuɣu n-ku hali ka n yɛl a, yim di yɛla ni, yim di yɛla ni ka a zaɣisi. Lala kaman yɛr o ko. Ayisima, kaman ʒini naŋgban, ayisima. Yim di yɛla ni a wumya boo? Di pirila loori shɛli eeh a ba ni da n-ti ba na. Yuŋ la m min o sa naari yɛtɔɣa. N sa yɛl o mi a yɛri bi tu ni o zaŋ lala loori maa n-ti bihi maa. O yi zaŋ li ti ba ŋuna ma adahichi kani. Ma, ma, n yi ka kana, maa n-di yirima ka nyɛ o kuri maa ka laɣim na nti yɛl o ka o. Amaa yi kpɛm sagbana ni ni a fichi yoli biŋkɔbigu zaa ha, a wumya boo? A ni yirina a bi nya din pili garaaji, o deei li zali m-pili li taapooli. O yi zaŋ li ti ba, o gabila yɛtɔɣa maa. A daa chɛ ka yɛtɔɣa maa ni di zuɣu n-yɛl o mi o chɛli li o di zaŋ ti ba. Ka ti ʒini n-naɣi baŋ ti ni yɛn kpe yɛtɔɣa maa ni shɛm. Di nyɛla a labimi sabi ti din tam ka ti pa baŋ ti ni yɛn kpe loori maa ni. O yɛn dala loori dibaata ka o da dibaata ka ti piri li tin ya. M ma ma ban ku tooi duhiri ka nyin chani tiŋa, di ku tooi niŋ lala. Yin a wumya boo, yim di yɛla ni nyaɣi maa nuu ni. Di sani ka ti kpɛm ti duhi. Di chɛ ka di muɣis a. Amaa a mi a mi ka n ni tooi niŋ lala. A wumya boo, ku yim di yɛla ni. Maria, na zuɣu fana ya ni wuni ni. Pahamiya suɣuli ya wuni ni. Lala sabila bi yurimi. Pahamiya suɣuli. Binshɛɣu kam din niŋ maa zaa di pali Naawuni sani. Yɛlibiɛɣu kam din gɔri gindi ti fa ŋɔ ni, ti yirimi ka ti kahiri kunna. Pahimiya suɣuli. Kom be fɔŋ ŋɔ ni. Yɛlli ŋɔ maa, ti baŋ yɛl shɛli din be ti zuɣu ni ŋɔ maa. Ti ko nyɛ fɔŋ ŋɔ ni maa. Abba, n kpi som biɛhigu ŋɔ. Pahimiya suɣuli, di yɛri yɛtɔɣ shɛli a ni yɛri ŋɔ maa. Di zaa ti Naawuni sani. Naawuni chɛ ka di zani lala tariga. Naawuni chɛ ka di zani lala tariga. Abba. Hmm? Oi. Abba, bɔkar niŋ. Taali bɔkar tum. Abba. Hmm? Ti sabila m-bɔŋɔ ka Naawuni mali tiri ti. Ti sabi yuun bala. Eh, ka n ŋɔya n ku balindi ya kishin ka kuhi maa dini ka i lahi niŋ dinni kuhigu maa yɛn ʒi o labisi na Wahala ŋɔ bɛ ya abba ka zaŋ bahi ka chira ayi ka yuma ayi abba. Yi ŋun lahi mali baŋsim ti paai Naawuni. Yi ŋun lahi mali baŋsim ti paai Naawuni. Eh? Naawuni yi zali yɛlli, so ku tooi pihigi li. Ŋun Naawuni maa mi nya ka yɛli o litaafi puuni. Alkur'aan shɛli din baŋ ka Naawuni yɛli ti li. Ni kulli nafsin za'iqatul maut. Nyɛvili kam nyɛla ŋun yɛn lab kum. Mama din ka yɛn niŋ dinni. M ba niŋ so yɛda ni o ku dundɔŋ ŋɔ ni. M ba niŋ so yɛda. Sama polo ka na yi n o be duu. O be duu. Razima! Razima be duu. Razima! Razima ka duu. Ba Razima, ba ni puhi a sani ka kana ti dɔni ma, n ʒiɛla gom ka wuntaŋ maa ti luri ka a ku tooi mali buɣim ka kpɛmina ti doya gbihira. Goma ka a lee doya gbihiri lala, ka n kpahila ka a zaŋ ma leei gom doya gbihira. To yiɣisi n ti mali buɣim. Nyama, yiɣisima! Razima! A na yiɣisi! Razima! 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 Eh? Razima! Razima! Wai! Razima! Wai! Wai! Razima! Wai, yiɣisima o bila! Ma! Razima! Wai! Ma! Ma! Razima! Wai! Ma! Ma! Wai! Ma! Ma! Razima! Razima! Wai! Wai, ti ku tooi lahi nya paɣa yi. Wai, ti ku tooi lahi nya Razima! Razima! Ti ku tooi lahi nya paɣa yi. Wai, ma! Ma chɛ ti zaŋ ma chaŋ ashibiti. Razima! Wai, Naawuni! Wai! N nyɛ zuŋɔ ʒi shɛli ti ni ʒini ŋɔ maa, nimmohi ʒii ka ti ʒini maa. Dominsi yɛl shɛli din niŋdi ti yili ŋɔ maa, lala yɛlli maa ti ku tooi deei li, ka ti kom be ya ŋɔ, ka ti mi kom be fɔŋ ŋɔ ni. Nyama, a nya a ni yɛri yɛtɔɣ shɛli maa yaa? Chɛ ka paɣiba maa baŋ, chɛ ka paɣiba ayi ŋɔ baŋ Ni ʒi shɛli ti ni ʒini ŋɔ maa, bɛ zuɣu ka ti ʒini maa, ti mini ba ʒii bala. A nya yɛl shɛli din niŋdi ti yili ŋɔ maa, Naawuni zuɣu ka n yɛn yɛl a ni ti bi chɛ ka paɣiba ŋɔ maa baŋ ni ti zibisiri ba yili ŋɔ, ni ti zibisiri ba lala bɛ niriba ayi ŋɔ maa zuŋɔ dabisili ŋɔ chɛ ka bɛ baŋ ni ti zibisiri ba. Kpaŋsuɣiro, kpaŋsuɣiro, Naawuni ŋun lee je ti mi wula? Di yi ʒiri ti yili ŋɔ, o ni kpi maa, ka ti yɛli ni dina, o daba ata dali ka o bia maa paya n-kpi. Zuŋɔ ni yɛli yɛltɔɣ shɛli yɛri li nyuri kom ŋɔ maa, bɛ biɛla a lahi nya bɛ biɛla dundɔŋ ŋɔ ni. O ku tooi mirina dundɔŋ ŋɔ ni. O ku tooi mirina yili ŋɔ maa. Ti sunsuuni ŋɔ la, ti yili ŋɔ kɔŋko ka Naawuni deei. Sun ti Duuma la Naawuni. Ti ni ni puhiri jiŋ maa, ti bi suhiri Naawuni. To chɛ ka wolijira mini salima baŋ ni binshɛɣu din niŋdi yili ŋɔ maa ti ziɣisiri bɛ niriba ayi maa. Chɛ ka bɛ baŋ. Yi wum o ni yɛri maa bee o? Chɛ ka bɛ baŋ. Yi wum yɛtɔɣa shɛli o ni yɛri maa bee o? Ka bɛ tooi niŋ ka Samira kpi daba ata ka Raizima gba kpira. Naawuni. Ka ti zaa be fɔŋ ŋɔ ni maa ka sokam zaa sa yɛri ti yili ŋɔ yɛtɔɣa. Ka yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ maa ni ka di ku kɔŋ ti ku tooi dɔni, ti ku tooi nyu, ti ku tooi di. Bɔta, ti kom be fɔŋ ŋɔ ni. Samina, ti kom be fɔŋ ŋɔ ni. N ŋɔ yaa n kpɛma, a nya a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa yaa? Yɛli ma, Naawuni zuɣu man mi din yirina luɣ shɛli polo. M po Naawuni ti ʒii dali, ti ʒii dali ka n yɛn kahigi yɛtɔɣa maa zaasa n-ti sokam. Naawuni zuɣu ka yili ŋɔ paɣiba maa ka bɛ baŋ bɛ zaa. Amaa yɛn yɛli ma, Man Dagbaŋ saamba daa mi ni n ku zo guli a vi ka baŋ ni ku ma. Yɛn chɛmi ka paɣiba ŋɔ maa baŋ ni di mahimi ka bɛ mi ti biɛli maa. Di yi bi maha, paɣiba ŋɔ yɛn kulila bɛ yinsi ka chɛ ti mini ti biɛli. M biɛli ŋun niŋ ka o noli yɛli yɛl shɛli. O mala. O mala. O ka o ka o tuzɔbihi mala. To zuɣu yɛn baŋ ninvuɣu so ŋun nyɛ ti. Yo ka baŋ o tuzɔbihi mala. Amaa yɛtɔɣa maa ti yɛn bola kpamba na. Kpamba ka ti yɛn bola ka kpamba maa yi niriba ayi ŋɔ Naawuni zuɣu kaman di yi zaŋ kpamba maa na ka bɛ ti yɛli yɛtɔɣ shɛli ni yi niriba ayi ŋɔ kɔbili ni ka lala bini maa ka di niŋda. Lala niriba ni baŋ ni shɛli yi do wuntaŋa shɛli do maa gulli. Bamba ti lan di saha yi nya amaa di dabisili kanna. Dinzuɣu Salima a mini a biɛli yɛn chaŋmi ti zaŋ kpɛm na. Lala kpɛm maa ŋun deei yi kana nti tɔɣisi yɛtɔɣa maa ka di nyɛla bihi ŋɔ kpibu ŋɔ ni bɛ biɛli ŋɔ yinyɛri ŋɔ kpɛbu ŋɔ di yila yi niriba ayi maa so kɔbili ni na. Di lana maa ni baŋ ni shɛli yi do wuntaŋa Chɛ ka bɛ baŋ ni ti ni ba katiŋa, ti yɛn labiya mi katiŋa. Yiɣisima m biɛli, yiɣisima. Salinim ni ku lahi wum yi Yiɣisima, yɛtɔɣa ŋɔ maa biɛri niŋgbuna ni yaɣi. Yiɣisima. Di lana yi paai yɛn baŋ ninvuɣ shɛba n-nyɛ ti. Yi ni yɛri yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa yaa, ka daa yi tɛhi yi suhu ni kaman ti ban ʒi duu ŋɔ ni zaa Naawuni Naawuni ku tooi kpuɣi ti naŋgban yini. Naawuni ku tooi ku bari ti duu ŋɔ zaa Naawuni ku tooi bari ti. A ka barika. A yɛli yɛtɔɣa ŋɔ maa. A biɛli. Chɛla, taali ka a yɛli maa. Taali ka a yɛli maa. A yɛli wuri ti mi yaa ni binshɛɣu din niŋ ŋɔ maa di be a zuɣu ni. Di kana ŋun nyɛ soya maa, di nyɛla ninsal maa nyɛ soya maa ka a biɛli yɛn nyɛ soya. A daanfuna kul ni kpalim la a zuɣu ni, a nini no ka nahim noli. A ka a barika. Cham ka ti chaŋ m biɛli, chama. Cham ka ti m biɛli, chama, cham ka ti chaŋ, chama. A nini no ka nahim noli, a ka a barika. Sɛ din ku paai ti dundɔŋ ŋɔ maa, di ka nyɛ suhusaɣiŋgu shɛli, di leei ni suhupiɛlli. A nyɛla ninsal guŋgona warigu. Dabisili maa kanna, ya dabisili maa di kanna. Dabisili maa kanna, din biɛri ka a nya maa ka ti ni maa. Samina, Dabisili maa a kanna. yɛli ti biɛli paɣa zuɣu, n naan gbaagi n ku chaɣi hal ka a ti maai duu ŋɔ ni. Cham ka ti chaŋ, chama, a sabisiri a maŋa. A sabisiri a maŋa. Din lab a zuɣu ni ka a di ka. A mi ni ka sabisigu kpe a ni. Din lab a zuɣu ni ka a di ka. A naani gba a duu tina shɛm, a nya. A ka a barika o tuma. Kulo yɛli ka kuli ka kum ti kun ya, yi ka paɣaba ka bɛ yɛn duɣi tin ya ka yi di. A bi bɔhi ma ni boli chɛ ka n fo n-ʒiya? Mani ni kpɛna ka a fo shɛm maa, dabiɛm gbaala mani. To man ŋuna ka suhusaɣiŋgu n-chɛ ka n fo n-ʒiya maa, suhupiɛlli n-chɛ ka n fo n-ʒiya maa. Ɛɛh, suhupiɛlli fo ka n fo maa. Lala? Ai. Magajiya maa, n suhu di yaa saɣim ya pam. Oi, ma yuma a ni sa tima maa nyaaŋa, to juguli sa yaa luna ni o da gansi. A mi yi polo ka lala biŋ kpeensi maa lan sa yina. Ti sa kuli wala waa maa ka yɛn ŋmaligi ka o gba kana ni o ti pilisi ninni mini aa ŋɔ ŋuna. Mini ŋɔ ŋuna sabiri yi ku chaŋ ka ʒiri kpa kahi kpulli a di kpuɣirimi n-zaŋ lɔhi dini n-lɛbigi lɛbigi. Dama a bi bol o. A'a. Ka ti sa baŋ ti ni yɛn zo luɣ shɛli. Gafara magasha. Amaraba. Gafara ya gafara. Aba aba aba. Aba nyin lu tiŋ bia. Ka wula ka ya ku lu tiŋ bia na kpamba. Amaraba. Bomna. Amaraba. Antire ma. Na. Ayama jala. Bihiya. Yang be wala. Na. Ka wula ka di a ti libigi ti lala? Naawuni zuɣu Malaysia m bi yuri mi ka libigi ya maa yɛla maa m-bɔri ni di dammi Naawuni zuɣu. Yɛla m-bɔri ni di dama. Kaman wula? Malaysia n lee ka o ni yɛla m-bɔri ni di damma yi dana n-ti a zuŋɔ daba ayi m-bala ka o yiɣisi zani ni shee o vihi nya lala yɛtɔɣa binshɛɣu din niŋdi maa ni shee o vihi nya li. N tɛha biɛɣu ŋɔ ni hal koko binshɛɣu na bi lu m puli ni. Biɛɣu ŋɔ ni hal ka ti ʒi saha shɛli ti ni ʒiya ŋɔ, o nimmohi yaɣiya ni binyɛr shɛŋa din niŋdi maa ni di lan gam hal ka di ti saɣi ni bɛ yɛn zaŋla kpɛm na ka bɛ ti vihi nya binshɛɣu din niŋdi maa. To ŋun din na so ti yi daambili sani maa, ooi! Ŋun ni di bɛnbɛni ti kpɛna ti yiŋ maa ni, di di ŋmanila buɣim taai. Ai! Ka o kul kpɛri yinyari ni lala bini ku tooi niŋ yeyeyeye bɛn vihi bɛn mi binshɛɣu din niŋdi maa. Man yɛliya, Ai! Kpɛm ku be yiŋ ka kpee bu saa. Magaʒia ŋun deei ni biɛri ŋɔ yaa ni labina ti zaŋ zilinkom ti o ka ti baŋ ti ni yɛn kpe din ni shɛm. Ka chɛ yɛmaŋ ŋɔ amaa suhu bi lan doya. M-bo! M-bo! A kpaŋ a maŋa. A'a! yɛn a kpaŋ a maŋ maa, nyin dee ni mi a ni yi shɛli na ŋɔ maa, to a ni baŋ a ni kuni shɛli. A'a, din dee ni niŋ ka a mi a ni yi shɛli na ŋɔ, to a ni baŋ a ni yɛn paai shɛm. So nyama, a yi dan yi bɔra ŋun chaŋ buɣu zani nti zaŋ buɣu zani buɣili la na, mani n-yɛn ʒini li kpe ka kpi o maŋa. Binshɛɣu ku tooi niŋ chɛ ka a suhu ʒiya. Binshɛɣu ku tooi niŋ. Bula yɛn chɛ ka binshɛɣu niŋ. Nyama m bom ni n yɛl a, a nya man ni tum tuma maa n-zaŋ li niŋ binshɛɣu ni maa? Iin, man tumla tuma maa n-zaŋ li niŋ gali muni puuni. Gali muni mi, so n-kani ni tooi baŋ binshɛɣu din be galli ni. Ŋun ti nya gali muni puuni yɛli ŋuni o ni baŋ o kum dali. Naɣila man kɔŋko n-ni tooi baŋ. To di zuɣu ma suhu ka o mali a, ka zaŋ tɛhiri maa bɛ o m-bɔri o ni yɛn niŋ shɛm baŋ yɛla maa bɛ o. To chɛ ka a suhu ʒiya. A yi dam bi mi ni a yi ba wɔbigu a naba bi vuri tiŋa, to chɛ ka o baŋ ni wɔbigu ka a ba maa, dahin shɛli kam a naba ku vu tiŋa. Chɛ ka a suhu ʒiya. Di ni niŋ shɛm zuŋɔ dabisili maa, di bi viɛli ti ma ni n tum tuma. N di yɛn chɛmi ka a ʒi kpe ka m bool o na. Iin, n ti chɛ ka a ʒiya ka n gbaai yihi suhu maa n-zaŋ li lɔhi kom ni m-paɣipaɣipaɣi li n-yihi yɛla maa zaa, ka chɛ li zaɣ buŋ zaŋ labisi ni ŋɔ. Ka a yum kam ka a niŋdi li. To amaa di pa taali. Zuŋɔ dabisili maa bi viɛli ti ma. Zaŋ chaŋ Naawuni be suŋ n-sa n-chɛ ka budaali chaŋ nti bol o na. Budaali kul yɛn ʒinimi ka tim bol o, eh, ni nyahi suhu maa. Yɛlli kam din be suhu maa puuni o ni tam li. Yɛla ni ti bɔri do o tooni. Yidaanbila maa n-ku lan bɔri ni o muɣisi ma. A yidaanbila maa o yuli? Eeh, Bisa Alhassan. Wato Alhassan bila m-bala.